yarışıyorlar. Benim 3 dakika, benim 2 dakika. Gerçekten çok ciddi etkileyen sosyal bir problem ve tedavisi olan bir problem. Var ki bir kalp krizi geçirme riski %60'larda, Mafre sendromunun kaza yapma riskiyle karşı karşıya. Maalesef horlama problemi var. Yapılan bir başka çalışma, horlaması olan kişilerin uyku apnesi olmasa bile 10 yıl sonra hiç horlamayanlara göre kardiyak anlamda, yani kalple ilgili sıkıntı yaşama oranının anlamlı olarak daha yüksek olduğu da gösterilmiş. O yüzden horlamayı sadece sosyal bir problem olarak düşünmememiz, bir hastalık olarak düşünmemiz lazım. Bu tablo kişide derin uyuma olayını ortadan kaldırdığı için sabah yataktan yorgun kalkma, gün içinde uyku hali, oturduğu yerde iç geçmeler, televizyon başında, araç kullanma esnasında kırmızı ışıkta bile uyuma durumuna yol açabiliyor. Mutlaka sosyal çevreniz içinde işte uyuyakalan insanlar vardır. Bunlar çoğu zaman bir gece önce iyi uyuyamamaya, işte iş yorgunluğuna, bahar yorgunluğuna, değişik sebeplere bunları bağlıyorlar ama bu tip durumlarda, yani gündüz uykululuğunun fazla olduğu durumlarda uyku apnesini mutlaka düşünmek, değerlendirmek lazım. Özel izlenimlerimi bir daha söylüyorum. Boyun çevresi 40 santim üzerinde olanlar da risk altında. Zaten böyle biraz insanları tanıyorsunuz. Kısa, kalın bir boyun, işte çene geride, kilolu. Bunları tanımak çok kolay. Ama artık inanır mısınız? Uyku laboratuvarında çok genç insanlar yatıyor. 20 yaşında, 25 yaşında. Bakıyorsunuz zayıf. Ama uyku apne sendromu var. Yani her şey kiloda değil, yani kilosuz olanlarda bu olmayacak bir problem yok. Üst solunum yolunda bir anatomik patoloji olabilir, işte sinirsel uyum, kaslarına ait bir problem olabilir. Ondan da ortaya çıkabiliyor. Bakın dişsiz hastalarda ne olur biliyor musunuz? Kemik zamanla erir. Dil dişsiz olduğu için yayılır. Yanaklar içeriye doğru çöker. Hocalarımın anlattığı şey neydi? İşte hava yolu neden kapanıyor? Dil genişledi ya, yanaklar da içeri çöktü. Yine oksijen gitmiyor. Hep o hikaye başa dönüyor. Bizim oksijen satürasyonunuzu sizin gece iyi oksijen alıp vermenizi sağlamamız gerekiyor. Belki bir tane dişiniz eksik. Evet, bu önemsenmeyebilir. Ama çok sayıda diş eksikliğinde bu döngü sürekli başa döner. Gelen hastalarda, bana diğer doktorlardan apne bulgusuyla ya da basit horlamayla gelen hastalarda ben önce ağız içinde diyorum ki sizin çok sayıda dişiniz eksik. Önce bunları tamamlamamız gerekiyor. Varsa